Nwng saka Tiprasa Accord. Tiprasa Accord buphuru wngkha? Tiprasa Accord to wngya kho. He. Tipra Motha Accord wngkha hai se. Tipra Motha Accord wngkha, Tiprasa Accord ya hai se. Lamsogo, Tikrek TV channel nai tongnai rokno. Tini topic belai khe important, eba norok video no paya sak jora nai tongdi, video bahut important wngnai. Tini chwng nugwi mankha, INC eba Bharatiyo National Congress ni neta ni bukhuktwi. Chini sir Sobdo Kumar Jamatia ni khuktwi Tiprasa Accord wngya hinwi samani bo nukha, eba Tipra Motha Accord se wngo hwnwi bo sakha. Teibo sakha aboni bisingo Greater Tipraland dabi bo kwrwi hwnwi. Naidi chwng tini nugwi mano Tiprasa Accord ni bisingo Greater Tipraland to kwrwi. Hai phano Tiprasa no mwthangmani kaisa le point nugwi mano Tiprasa Accord ni bisingo. Chwng tini Tiprasa hinkhe obo bo uansukthai klaio. Tipra Motha ni neta Tiprasa ni bagwi kok sakhe bo mo Tipra Motha ni dol se hinjago. Eba IPFT ni neta Tiprasa ni bagwi kok sakhai bo mo IPFT ni dol se hinjago, eba BJP ni neta Tiprasa ni bagwi kok sakhai bo mo BJP ni neta se hinjago. Hinkhe gonotontro ni system bo parties ni system ni bai se je kunu dopha no mwthangwi mano hinkhe je kunu accord wngwi bo politics ni dol no accord wngnai ble na, chwng ah jaga bo kaisa uansukthai klaio. O je kunu politics ni party twi se eba ayang twi se Tiprasa mwthangjago hinkhe ba je kunu naidi ki political accord bai khe dopha mwthangjakya de? Haikhe politics khai dophani, dopha se mwthangjakya hinwi sai mankha hinkhe tamoni bagwi le politics, political khailai? Chwng tini belai uansukthai klaio. Chwng chini Tiprasa dophano se chwng tini kirithai klai sio. Tamoni hinba chwng naidi uansuk naidi chwng jekunu Tiprasani bagwi kok thaisa sai manliya, eba chini Tiprasani bisingono kebengnai bo tongnai, biyang biyang kok sawi mane chwngno ekdom misguide khlai tonio. Karon chwng tini kubui bobo saboni kokno chwng tini tatal hinai, saboni kokno chwng tini kubui hinai. Kintu chwng naiya thang khe chini Tiprasa sudu politics dophani bagwi khailiya borok, niji saisungni bagwino khaimani mangno chwng nukjakha. Tini Tiprasani bagwi kok sa hwnkhe joto bodolo phai kebengkha bo bini political party abo bini agenda wngwi mano. Ahai phano chwng aboni bisingtwi se chwng Tiprasano mwthangjakna hinkhe chwng jesani political ni bisingni agenda bai phano chwng jodi chini Tiprasano mwthangjak hinkhe chwng bini yango de chwng support rithai klai. Chwng tini INC eba Bharatiya National Congress ni phaising khe chwng tini kaisa manifesto nukya Tiprasano mwthangna. Chwng tini 2023 ni eba Lok Sabha eba Bidhan Sabha o chwng manifesto naiya hinkhe chwng chini Tiprasani bagwi kunu phano kok sajak. Chwng kaisa nukha BJP ni 2023 ni BJP ni Bidhan Sabha ni je manifesto o 125th Amendment Bill ni bagwi kok sajakha. Kintu tabuk phano vote pass wngwi phaimani yagulo eba montri chamani yagulo phano chwng tabuk phano abono implementation khaijakya kho. Eba 2023 ni bisingono Tiprasa Accord wngwi Tripartite Accord wngkha. Abo bo only 6 months ni bisingono implementation khainani kok tongmani, tabuk 20 months ni upor wngwi thangkha, tabuk phano rijakya kho. Chwng ki chini Tiprasa bui bai mangno thokijak tongsinai? Chwng obono no uansukthai klaio. Neta kotor kotor hwnkhe no chwng national party o thangwi no jeta bongni rule, party ni rule tongmani, a rule ni rule break khaimaya wngwi thango. Hwnkha khe no Tiprasa ni bagwi kok ma saya. Hwnkhe party khai tamo lab wngkha? Hwnkhe ang aswk sana thangliya. Ang aswk kheno mwthakha. Jotono no hambai.